lo grin lé dedan, lé bon. Mé lé moizi dedan. Non, lo grin dedan, lé moizi. Kosa li la di, grat aou ? Grat aou, hein ? Poukoi sa, sé in grin i grat ? Hein ? Non, mé mi sé pa, in grin i grat. Non, mé lé grin, lé zafèr. Oui, i grat pa sa. Roger, èske ou voi, lé avèk lo shapo, i voi pa de figir zordi. Avèk linèt, i voi pa de figir zordi. I voi, i voi, i voi, i voi, i voi, i voi. Ah, la, Roger, nou oblizé anlèv out shapo. Ouais. Bienvenue. Bienvenue, Roselyne. Merci, merci. Bienvenue. Bienvenue. Merci, merci, merci. Toujours un plaisir d'être là avec zot, hein. Toujours, toujours. Ah, ben, bien. Néna osi Jocelyn lé la. Hein, koman sa va, Jocelyn ? Ça va, ça va, ça va bien. Oui, ça va. Hein ? Dakor, mé zordi, la désid, li fé karèm ou koi ? Li manz rienk brèd. Non, mé amoin, pou nou, oui. Oui, ben, zot lé karèm ? Ben. Non, karèm, non, karèm. Karèm, sa, la viann, li manz apré. Ah. Sa brèd nout zardin, sa. Sa brèd zardin, sa, alor, oui, la di amoin. Hein, sa, sé in brèd kosa, sa, hein ? Morèl. Sé in brèd morèl. Hein, la di sa brèd fé dormi. Brèd fé dormi. Sa, oui, mé i pran sa lo soir pou dormi. Ben oui. Hein, ben, nou va pran la zourné, la zourné osi, va fé la siès apré. Ben, voilà. Na pa d'ot non, li, brèd noir ou brèd blé osi. Si, na brèd blé osi. Brèd blé. Ah, néna plizièr non, li, hein. Parske, hein, na plizièr kalité, aparaman. Plizièr kalité. Na lé gro fèy, épi lé fèy pli pti. Dakor, lé bon. La, sé in mélanz. Sé in mélanz, sa. Non. Sé la, ou va, bon, ben, lo fèy, eh, demann ali ki la planté. Non, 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 non. Ah, sé moin, li mèm planté. Ah, ou mèm la planté ? Mé sé moin, ben. Li plant, mé sa i pous tousèl, sa. I pous, i pous, mé apré, i fo mèt bonpé dolo. Voilà, ben, bonpé dolo. Ben, mé kan lo grin lé fini prèsk sèk la, ou pran ali, ou rap ali, ou voy partou, ben, li sèk, li pous, li pous, li, hein. Ben, néna bonpé de grin, la, dsi lo sien, hein. Ben, la, mi voi ali, bonpé de grin, la, hein. Mé sa mèm, sa, parske si néna bonpé de pli, la pli dolo i pous. Mé bon, é sa, la, lannuiyan, parske néna, pou trié, la. Hein, parske sé lon pou fé, pou trié. Non, sa va vit. Avèk la min, sa va vit. Avèk la min, sa va vit. Alor, zot néna in ot légim la, lé grin. Mé akoz néna tout kalité lé grin la konmsa ? Troi kalité, néna, ah, la, troi kalité, oui. Gro poi, ti poi. Oui. Ti poi drazé, hein. Ouais, ouais. Pi néna zantak konmsa, zantak long. Ah, sa la, sé konmsa i apèl sa zantak shinoi ? Ah ouais, ouais, poukoi lo shinoi, mé mi koné pa. Mi koné pa. Isi, kan i trouv pa rien, i di mèt shinoi. Mèt shinoi, ouais, bien déor. Épi si tro gro zorèy. Hein ? Kan lé gro, sé zorèy. Pou lé zorèy. Hein, mank zorèy osi, la. Ouais, lé ti zorèy osi, la. Oui, lé ti zorèy isi. É sa i sort ousa, dan lo zardin osi ? Dan lo zardin, dan lo zardin de, voilà, de zardin de Roger. De Roger. Ah, Roger. Mi di pa la mienne parske mi okip pa. Ou okip pa ? Mi okip pa. Ah, bon. Eh, li la zamé vi. Ouais. Non, mé lé zalou, la, parske ou la amenn in pé, machin, la fé sak pou moin, lorié. Ah, lorié, hein ? Sé konmsa. Roger la zamé fé sak lorié pou ou ? Ah, sé... Hein, Roselyne ? Non, zamé. Zamé ? Zamé, ou na la shans. Ben, mi koné pa si ou na la shans, non, mé mi di, ma donn in ti pé, ou vé pa. Ouais. Non, non, ben, voilà. I sort tout kaz. Ben, sé pa grav. Si, sa fé lontan, moin fé, ben, moin mèt sa sèk. Voilà. Apré, mi vé moud, konm èl i vé pa. Sa lé bon, apré, i moud, apré, i mèt dan lo kari, i mèt dan la viann, lé méyèr. Ah oui, sé vré. Oui, mé dan in bokal, konmsa, kan ou la bezoin, voilà. Sé kaloupilé osi, tout. Kaloupilé, ou pé mèt sa dan kaloupilé, koi, non, kaloupilé. Ah, kaloupilé, ou fé sèk, ou fé moud ? Nou fé moud. Ah. Mé in pé moud vèr mèm. Ah bon ? Ah, é apré, fé konm zépis indien, la. Voilà. Ah ouais, zépis indien. Voilà. Voilà, bon, ok, mé zot i koné zafèr, zot, hein. Zordi, nou lé k'a kat, la, zot lé pa nonbré zordi, kosa la arivé, non ? Eh, nou lé Dalton. Hein ? On est des intelligents. On est, sa, ti group Dalton. Ti group Dalton ? Ouais. Bon, dakor. Ah, shant in ti pé apré-midi, alor. Oui, hein, nou nora lo tan. Hein, nou na dé zartis apré-midi. É nou na in ti klip osi pou pasé osi, la. Voilà. Ben, lé bon. É la, tout sa, sé agrémanté avèk miroir atèr la. Jocelyn, ou fine komans a préparé sa. Ah oui. Na sosis, hein, é apré, néna boukané. Lo boukané. Hein, la, sa fé mèt bouyi tout sa. Lé dé. Hein, omoin, konmsa, i pèrd pa lo tan, voilà, i pèrd pa lo tan, i avans in ti pé. I bouy lé dé, lo tan i bouy, nou plis ti poi, ti poi, épi nou tré nout brèd morèl. Ouais, ouais. É li manz an maléré, é li tri an maléré, li manz an... Voilà, é san, non, mé la, lo brèd, sé pou fé frikasé a koté ? Oui, frikasé a koté, hein. Mé la poin produi, la poin rien ladan, sa lé bio, sa. Sa sé bio. Bio, bio. Oui, oui, moin, mi plant bio, moin. Ah, ou plant bio ? Mi plant bio. Ah, ben, lé bon, alor, hein. Talèr, nou bezoin la min, sinon, lé bon. Oui, oui, ben, dan la min, instan i ariv, donn in ti kou d'min. Oui. Mé néna inn i amenn la min ki lé la, mé mi koné pa koman li vien, li na pi loto. Ah. Tout lo rès pri. Ah, oui. Dan group li la, la. Ah. É Malo. Mé ali osi i manz pa la viann. Donk, di kou, la, hein, ma la ashté makrèl, ma la ashté sardine, ma la ashté makro, ma la ashté bonpé zafèr zordi. Makro èk makrèl. Oui, anfin, sé la mèm shoz. Sa, sé makro, lé an fransé, makrèl, sé an anglé. Ah bon ? Mé sé la mèm shoz. Ah ouais, ok. Ouais. Ma la fé in ti trik, in ti sos pou li zordi. In ti sos, voilà. Avèk in ti pé brèd, lé bon sa, hein ? Ben oui. Ben, ouais, ouais. Moin, si mi sa pa manz in ti pé konmsa osi, moin, zordi. Mi sa fé in ti koukou la pou kèlkin i abit Chao la, i abit, koman i apèl sa, Armand ? Oui. Armand. Komine Caron. Komine Caron, oui, sé lot koté, oui. In pé pli ba. Ah, ou koné ali alor ? Non, mé mi koné pa li, mé mi koné Komine Caron. Li di moin li koné, oubien in ti koukou, parske li di, voilà, li sé shantié, li trouv ali sak instan. Alé, bon, yèr. A out az, kroi ankor shantié, ou ? Ou di, bin, i fo ni bouzé. Ah, eh, avèk 50 éro, ou manz pa, ouais. Ah bon ? 50 éro. Non, sa sé, li travay konmsa. Ti brikol. Ti brikol, hein, dakor. É apré, in ti koukou a Emmanuel, le trézorié de, non, le prézidan Fos Réunion. Fos Réunion. Ouais, ouais. Li di pi Fos PTT, li di Fos Réunion, Fos Réunion, in ti koukou de li, voilà, sé sa. Konbien lé sa, moin, zordi, alé. Mé bon. Ouais. Ok. Ouais, bin la, sa ti koz, sa ti koz, mé sa ti travay mèm, hein. Ah, bin oui, ouais, bin, lé bon, bin, mi retrouv azot in ti linstan, pétèt an kou ankor, parske zot néna la pou in bon bout tan, hein. Bon travayèr konmsa, hein, i koz, i koz, mé i travay mèm, hein. Oui. Bin. La lang i bat, mé la min i bouz. Ah, la lang i bat, la min i bouz. Lé bon, alor. Dakor. Alé, a talèr. A talèr. Bin alor, ou na Robert la, ou na Pilchard la, épi ou néna lot, sé koi ? Annie. Fo tir o sor. Fo tir o sor la ? Bin. Hein ? Koman sa va ? Bin, sa va, sa va. Lé bien ? Oui. Hein, fine romèt aou dan bone émosion. Bin, mi pans ke lo loto va èt soif. Lo loto lé soif. Bin, apré, moin pa né èk in loto, donk, la vi kontinié. Moin la sort sin é sof. Voilà, du moman k'ou la sort dan la voitir, hein, parske nou rapèl, ou la rant dan in radié, lo radié dolo la monté, semèn pasé, hein, isi, épi apré loto, la BMW, té anporté konplètman. Dakor. Hein ? Voilà. Gingn pi fé rien avèk. Non, non, non. Lé mor. Lé mor. Ah, bon. Bon, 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 bon kouraz, hein. Bin, bon kouraz, hein. Sé avèk, hein, bin, mèrsi Ségnèr, moin ankor vivan, donk, bin, voilà, égzaktoman, hein, voilà, hein. Alor, donk, moin la mèt aou in sardine, ou parske ou lé an karèm, pilchard, épi Annie. Moin, mé, mé ou manz pa viann pork, parske banna, i sa fé pork avèk pork, sosis é brèd, ouais, sosis èk boukané, ouais, é donk avèk dé ti poi vèr, é apré brèd morèn, hein. Brèd morèn. Lo brèd morèn la pankor triyé laba. Putain, mé sa va vit vréman, rogard in instan lo ta koman i désann. Ah, sa va. Non, mé rogard la mienne. Bin, Jocelyn, ah, ou lé for pou sa, ou ? Ah, moin, pi sa vit, moin. Eh bin, dis donc. 4 kilo. Hein ? 4 kilo, mi gingn 1 èr é dmi. Eh bin, dis donc, hein, ouais. Moin, mi gard la télé. Ouais. Ou gard la télé, épi an mèm tan, ou fé lé vré sa. Li rogard Kumbaya. Kumbaya, ke li gingn lo grin an mèm tan. Ay, ay, ay. Bin, nou, voilà. Nou gard Kanal Austral. Oui, lé dé, tout i sa. Bin oui. Lé dé, lé dé. Osi, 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 voilà. Ok, mi lès azot alor, alé oir in ti kou Toto laba. Ou pran koi ? Ou pran pilchard ? Bin. Dakor, laba. Fé dé boit. Akoz nou lé ankor laba ? Ouais, la, sa sété échantiyon, sa. Hein, omoin, konmsa, nou gingn manz in ti pé sa, parske banna sa fé brèd de morèl. Lé brèd morèl de la kour, hein. Si, non, non, ankor, sinon, fé sa. Di, non, non. Eh non, poukoi ? Mé ti pran boit la, mi di, si na dot i vé manzé. Bin non, mé na dot pilchard, moin, laba. Ouais. Oui, oui. Alé, fé lo pilchard. Mé bon, ah, Toto, fine arivé. Toto, koman sa i fé ? Sa va bien ? Ah. Ouais, bonjour, Jean-Claude. Sa va, la, ou fé live toujour ? Hein ? Ou fé live toujour ? Bin, mé, donn in ti kou d'min. Mé zot la pa bezoin tro lay, parske dan boukané, i mèt pa bonpé de lay. Fé pa, zot la bezoin. Zot la bezoin lay ? Zot la bezoin lay ? Oui, la di oui. Fé in ti pé lay, alor, hein ? Mé lé bon, alor, sinon, sa va bien ? Ouais. Hein, ou oblizé véikil Malo, alor ? Kosa ou va fé ? Ah, bon. Alé, li voi pi klèr, ma di mèt linèt. Proshèn foi, li rant pa dan radié. Li rant dan dolo. Ouais. Li anfou mal, li. Li koné pa sak i pé arivé. Ou koné ? Yèr, mèrkredi, si mi falé bèz, moin donn in, zis koté mon kaz, la dan laksidan. Ah bon ? Ah. Di aou kan ou gard pa out shomin la. Ah. I pé ariv in afèr vit, non. Ah, moin, semèn pasé, dan lanboutéyaz de gro pli la, ma la akrosh in gro kamion, moin, dèrièr. É alor ? Bin oui, bin, la fé papié tout suit. Bon, li fé in ti big up, momon la zanti. Zanti konm tou, hein. Demoun, banna in pé i batay. Mé sé in kamion sou Prayé Mestri. Ah, di non. Hein, bin, é lo shofèr, sé in marmay super zanti. Ouais. Parske sa té in ot la, té rod dézord avèk moin. Dakor. Ah, bin, ma la koup ali shomin dovan. Hein. Non, ma pa koupé, mi kroiyé li té sa pasé. Apré, a in moman doné, mi kroi li lès amoin pasé. É donk, du kou, ma la avansé, kan ma la avansé, li osi avans an mèm tan. Anfin, ou lavé tor, la. Mi koné pa kisa la tor, mé an tou ka, bon, sa va. Konsta amiab. Konsta amiab, voilà. Lé bon, la. La pa tro zafèr, oh. Non, sa va. Rogard, na la kré larivé. La kré ? Bin, la kré. Ah, la kré larivé. Li parti vit. Li parti vit, li di amoin li lé sin. Koman sa va, toi ? Sa va bien. Ou lé bien ? Bin, dousman. Dousman, hein. An tou ka, bienvenu. Mèrsi. Hein ? Mé dopi 2 semèn, pa vi aou. Bin, 2 semèn, bin. Hein. La, la, de retour. La, zordi, ou ni donn in ti kou d'min. Donn in ti kou d'min, bin. Hein ? Lé bon. Bon, mé lès aou instal aou, alor. Lé bon, lé bon. Lé bon, alor. Alé. Alé. Roselyne, sé koi sa, se sak la ? Ékri non dési konmsa ? Ouais, c'est un cadeau de la copine de mon garçon, Maëlys. Ah bon ? Fé in ti koukou. Un petit coucou à sa maman, à sa mamie, Esther, et à son papy, Jeannot, un grand fan de Kanal Austral, Jeannot. Ah oui, 24 heures sur 24, Kanal Austral. Ah, mé sé in artis out bèl-fiy la, alor, hein ? Non, sé pa èl la fé, hein. Èl la ofèr amoin. Ah, èl la ofèr. Oh, ouais. An tou ka, li na bon gou, alor. É i vé dir ke li yèm son bèl-mèr. Mi pans. Parske dabitid, ke bann bèl-fiy la, i yèm lo bopèr. Ah, sa, mé zénéralman, pa tro lo bèl-mèr. Hein ? Mé la, érèzman, ou la gingn in ka in pé spésial. Sé in nouvèl. Ah, mon tour viendra apré, ma. Ouais, ouais, son tour, ouais, son tour. Ouais, ouais, ouais. Mé bon, dakor, alor. Shakinn son tour. Mé bon. Bon, bin, mi lès, pétèt, mé zot lé la mèm ankor, dopi talèr la mèm, hein. Nou lé la mèm. Zot lé la mèm. Big up à Jean-Pierre et Mylène. Jean-Pierre et Mylène. C'est à Saint-Louis. Ah, moi, un petit coucou à mes enfants, mes petits-enfants, à toutes mes amies, les gens qui connaissent à moi, partout, comme pas dans le supermarché, sur la route, tout le monde dit à moi, « Ah, au Kanal Austral, talèr la ankor, la, mi fé in gro bizou, tout demoun i koné amoin é tout demoun i romark amoin. » Lé bon, alor. OK, hein. Ah, ou la pa rien pou di, madam fine di tout zafèr. Bin oui, madam la fine di tout. Sa, mé la, ou koné madam koz bonpé la, la. Hein, apré, ah, ou toultan, la pi rien pou di parske li pas avan ou. Hein ? Voilà, bin. Mé pa grav. Voilà, mé pa grav, mé konm di sa, mi fé in gro big up a tout le moun ke mi koné. Voilà. Mèm sak i koné pa moin, bon, mi fé tout. Ah bon ? Lé bon. Lé bon. Mé sa va in ti kou, Toto avé kékshoz a dir amoin. Sétadir ? Ou lavé in ti big up pou fé ? Non, mé sé li, di amoin sa, li la di. Oui, oui, pou Martin. In ti kamarad Martin, bin. Ah, Martin Miram, Miram. Martin Miram. Mé sa di, nou la fé, nou la trouv out kabri. Bin. Sa demoun la volé la, nou la atann sa vandredi. Nou la tié, nou la pa mazine aou, sa pou di, vien manzé. Ou va manzé nout zour. Hein, néna in pé d'moun la di amoin sur les commentaires que mi noré pa dû montrer kan i tié le kabri. Mé nou la pa montré ditou kan i tié le kabri, nou. Nou la montré avan, nou la montré apré, kan té fine tié. Hein, mé kan la fine tié, bin, in ti pé le san, kan ou koup tout sa atèr, atèr, hein. Voilà, donk, nou la pa montré, nou, hein. Non, nou la pa montré, hein, voilà. É pi apré, in kabri, in volay, si ou sava dan bazar, sa kouté pa tout, hein. Bin, pa tout, hein. Ah, moin, té lès amoin, moin té mont ali, moin, hein. Bin oui, mé zèn pa moin, parske mi pans ke de plus en plus, la, tout marmay i kroi ke poison lé an kib, ke poulé lé an pané, parske i koné zamé koman i fé avèk in poulé, si le poulé té vivan é tout sa. Donk, nou sava dan in dézinformasion akoz d'in pé de jan, i estim ke i fo pa montré kan ou tié in bèt isi. Lès kozé. Lès kozé. Hein ? Voilà. Mé mèm labatoir i montra pa ou, hein. Donk, si ou koné pa ke in bèt a été tuée avant d'être mangée, é bin, tout sak ou manz lé konplètman fo dan out boush. Oui. Hein ? Kosa ou di, ou, Toto ? Apré, ou koné, demoun, zot lé lib di sak zot i vé, hein. Bin, zot mèm, zot, mi pari ke le bann moun i koz, sé zot mèm lé pli asasin. Hein ? Exactement, Toto. Exactement. Bien sûr. Hein. Ou bann demoun i fé zot sint nitoush la, sé zot mèm lé pli pa bon. Ah. É moin, mi donn, moin, sa, mi mètra pa tout dan le mèm panié. Mi revien sur sak moin la di. Oui. Mi mètra pa tout dan le mèm panié. Mé na bokou, zot i di ninport koi, é sé zot mèm lé pli krétin, an fèt. Bon, Marcel, la suit, moin, la, la di, la. La semèn dernièr, moin la tié sis volay. Mé ti zanfan, na 6 an, inn na 4 an. Zamé vi tié in volay. Hein. É zot té kontan. Ah bon ? É voilà. Alor, kèl diférans kan ou tié in volay, out kaz, ou lé otorizé, kan ou tié in koshon, out kaz, lé pa otorizé parske la loi i bèz. Ay, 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 mé sa, moin, la, parske ou fo amenn labatoir. Mé lé dé, sé zanimo mèm, non ? Sé zanimo. Hein, lé dé, i fo tié pou manzé, non ? Tié, machin, sé, ah, nou la tié in kabri semèn pasé la, isi. Ah bon ? Bon, sa, nou fé in ti koukou a Martin. Ah, bien sûr. Ah, Martin. La konpri tout suit. Hein ? Bon, Martin, ou la vi, mèm kan li lé pa la, nou pans ali, hein. Bien sûr, in ti koukou, Martin. Voilà. Moin, mi apèl ali Martin Miram, Miram. Eh, di Martin, momon la ké. Bon, alé, bon, talèr, té, dézolé, la mèm, hein, i pran le tan pou fé tout sa, hein. Donk sé pou sa nou oblizé kozé, nou oblizé konblé. Mé moin, mi néna in poin de vi la-dsi, moin. Hein. Parske poukoi banna i vé pa, parske kan ou tié in volay, in kanar, koi ke se soi, sé in pti. Hein. É, mé apré la, kan i dépas 15, 20 kilo, sé énorm, sé kékshoz, mé sé pa par rapor pou lizièn, sé pa sa ki pas touzour an sanitèr avan de manzé. Ah bon, bin, moin, mi pans ke kan i tié in pti zanimo, kan i tié in gro, lé parèy, parske i di ki vol in èf, vol in bèf. Hein ? Ou koné sa, hein, ki vol in èf, vol in bèf. Hein ? Donk, kèl diférans ant in èf é in bèf ? Sé parske kan ou lé volèr, kan ou la vol in èf, bin, lé konmsi ou la vol in bèf. Donk, kan ou lé in kriminèl, ou la tié in poul, bin, lé la mèm shoz ke kan ou la tié in koshon ou in kabri. Hein ? Donk, du kou, nou tout in pé kriminèl, alor. Hein, vo myé nou manz rienk le grin, hein, avèk brèd. Moin la tronpé, moin la mèt le grin isi. Ou la mèt lo grin isi ? É, la poul la. Ah, ah, ou arèt, arèt in pé. Zot i parl, zot i parl, tié, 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 pa bon. Tié pa. Mor lo grin, mor lo grin. Ah, oui. Néna tro de, tro de krim, tro sa, lé maléré, lé maléré, nou devien. Moin, mi trouv sé nou, lé maléré. Ouais. Mé la, nou parl pa dé zanimo, la, non, nou parl de pèrsone, hein. De pèrsone, hein. Ouais. Néna bonpé de kriminalité aktièlman, hein. Ah oui, ah oui. É lé domaz, hein, lé domaz. Dan la vi la, nou pé èt bien ant nou. Ouais. San, mèm si nou koz pa avèk inn a lot, hein, mé san, shakinn i okip de shé soi, koi. San avoir de krim, de tout sak i spas la, lé maléré, hein. Ouais, ouais, exactement. Dan tan la, mi fé in ti regré, bin, pou lé pèrsone ke la pèrd zot fami, hein. Ouais, ouais. Bin voilà, lé pa, notamment pou mon kamarad amoin, voilà, mon gran kamarad Damiano. Bin oui, voilà. Damiano qui a perdu sa femme sous le pont du port là-bas, kan in marmay la trap galé, la anvoy dan le pont. Ah, sé, ah bon, sé kamarad, bin, sé mon kamarad. Damiano la travay avèk moin pandan lontan, konm dan la réstorasion avèk moin. É sa fanm, nou koné trè bien. Oui. Hein, nou koné trè bien parske nou la u lokazion de sortir ansanm. Ah, tout sa, lé maléré. Alor kan la mal apri sa, rankont in ti pé, hein, é ou sort, ou di ou sa amiz aou, ou rant pa de kaz le soir parske ou atéri dan le simetièr. Ou gingn la mor, lé maléré, lé maléré, lé maléré. É sa akoz dé ti jenn. Moin, mi di, voilà, dan la vi la, na pa ke la violans, hein, marmay, hein. Nou pé èt bien. Défoi nou divag in ti pé, mé nou pé ratrap anou. Voilà. Pou dir, tout shoz lé posib dan la vi. Bin voilà, exactement. Voilà. Hein ? Fo arété la violans, hein. La violans, fo arété. Fo arété, fo arété, hein. Arété. Non violan. Fé pa la guèr. Voilà, fé lamour. Ah. Sé bon ? Alé. La pé. La pé, la pé sirtou. Sé pou manzé, hein. Kosa ou di amoin, asé ? Sa, sé sa. Sa, sé pou zordi, alor, hein ? Bin, pou zordi. Hein, voilà. Hein, hein, kosa ou di, la ? La sé mèt èk soulié. Oui, mé donk, la sé mèt èk soulié. Sé in mélanz, hein. Hein. Sé in mélanz. Voilà, sé in mélanz de troi grin. Avèk sa, avèk, zantak. Voilà. Voilà. Bin, lé bon, hein. É sa, la po, sa ? Sa, la po, sé pou kabri. Sa i donn kabri. Kabri i manz. Ah, kabri i manz bien sa. Ouais, ouais. Sheval, tout dan lo fon laba, i manz bien sa. Ouais, mé ma anvoy tout. Hein, nou anvoy tout laba, alor. Mé la, kontan in pé, machin la, koman ankor, kouzin, koman ankor, i apèl kabri, Martin. Mé na pi kabri, banna la fine vol lo shien. Ok. Oh, fé pitié. Hein ? La fé kolèksion pou nou. Sé bon. Hein, dakor. Bon, mi lès azot alor. Ok, sa fé la sa. Lé bon. Bon, alor, ou prépar in pé tomat ? Bin, mé in pé tomat, fine gingn lo kou, moin, gèt. Ah, bin oui, bin, ou koné, hein. La u mové tan, sa la pasé, hein. Ou koné, ouais. Alor. Lé bon. Ah, bien gouté. Ou la bien gouté, hein. Lé bon, hein. Donk, la, mintnan, kan lé grin lé fini, zot i atak lé brèd, parske la, sé in ti pé lé brèd de koté. Voilà. Donk, lé brèd, dousman, dousman. Lé pli vit fé, lé pli vit fé. É ou la, hein, ou la amenn out shèz, la, té la. Ah, mi amenn tout, amoin, kan mi vien, mi amenn mon fotèy, mi amenn tout. Ah, ouais, ouais, konmsa, ah, oui. Voilà. Hein ? Bon, sé vré. Lé gayar i tri brèd, hein ? Ah oui, ah oui. Moin, mi yèm, mi déstrès amoin kan mi tri brèd. Bin oui. Hein. Sé in ti moman de détant. Hein, hein. Voilà. Lo grin, non, hein, parske i sali mon min apré, mi gingn tout kaméra apré. Ah bon ? Bin, si ou vé manzé, fo fé tout, hein. Ah, nou, si nou vé manzé, nou fé tout. Hein. É la, kan ou tri brèd, la, néna in pé d'moun, hein, bann jenn marmay, i lévé koméla, la, i koné pa koman i tri brèd, zot, hein. Donk, i pran ke lé fèy, hein. Voilà, i tri sa, ti fèy, pa tout lé fèy, lé fèy lé anba, pa tro, lé fèy lé in pé dir, pa bon. Voilà. I tri sa, inn par inn, konmsa. Voilà, in fèy par in fèy, voilà. Voilà. Hein, i mèt pa lo grin dedan, hein. Ah non, lo grin, i mèt pa. Par kont, lé flèr, ou pé mèt, si néna dé flèr. Oui. Non, lé flèr, ou pé mèt, hein. É lo gongon, i mèt pa, hein. La tiz. Pa lo gongon. Gongon. I apèl sa gongon, moin, poukosa i apèl sa gongon ? La tiz. Eh, kréol lé déformé, ta, lo mo, sa. Ah, ouais, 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 ouais. Koman i apèl brèd la, ou, Toto ? In brèd, Jean-Claude. Hein. In brèd vèr. Oui, oui. Ou pé pa apèl ali brèd noir. Pa brèd noir. Ah, di brèd blé. Mé li lé vèr, kèl blé ? Kèl dat ou vé ? Ah, ou mèm. Bin, mi koné pa, moin. In ti brèd vèr. Hein, brèd vèr. Brèd Morel. Brèd Morel, plin. Hein ? Bon, fé in ti koukou à Jean-Jacques Morel, kamarad anou, hein, ke nou koné bien, hein, Jean-Jacques Morel, hein. Avoka, bien sûr, épi apré, de longue date, in konésans, hein. Ti koukou. Ah, voilà. Sé in ti koukou avèk lo bann moun lé abitié avèk nou osi, i rogard anou. Apré, défoi, kan i trouv amoin, i demann, « Eh, mésyé, fé in ti big up pou zot. » Bin, ou koné, i rotien lé non, lé difisil. Ouais, bien sûr. É big up pou tout sé moun-la. Hein, hein. Ok. Apré, bon. Mé bon. Eh, brèd zordi, hein ? Sé sa ? Brèd lé bon, sa. Brèd lé bon. Bin, in ti pé de brèd tazantan, lé bon, hein ? Si, si. Bin, na Julie, li la arivé, mé li lé de lot koté laba, mi trouv pa li, moin, la. Bon, alé voir. Ah. Koman ou mèt in linèt ? Ou di pa dormi aswar ou koi ? Non, fatigé la. Non, sé parske ou lé pankor makiyé. Sé pou sa, voilà. Hein ? Donk, ou lé pankor makiyé, ou vé pa pas a la télé. Fo kashé la figir, fo kashé la figir. É la, ma la pri aou konmsa, par surpriz. Sé sa. Ah bon ? Oui. Dakor, alor, OK. Ou lé bien ? Ça va bien et toi ? Moin, sa va bien. Ou lé kontan, on diré. T'as pas besoin de demander, mi koné ou lé bien. Ou lé kontan. Non, mé mi koné ou lé kontan. Je suis très contente. Mi koné ou lé trè kontan. Je suis très contente, très bonne nouvelle, la vi i marsh bien pou ou ? Comme quoi, la vie, en fait, ça va, je me dis toujours merci Seigneur. Voilà. Mé, oh, ou koné sa kuiziné zordi, hein, ke dé grèn. On va cuisiner un petit peu. Voilà. Ouais, zordi, sé in zourné an grèn. Ah non, certainement pas. Ben si, na troi grèn, hein. Sé in zourné an grèn. Ah ben, pas pour moi, en tout cas. Ah bon, non, mais c'est parce qu'aujourd'hui, ils mangent des... Nous sommes des grainophobes. On a des graines de clôture, hein, avec zantak, zariko, forcément, kan na Roger lé la, c'est tous les grains que nous sa tésté. Voilà, parce que c'est Roger i fé, avec aux saucisses, au boucané. Avec son petit madame, bien évidemment, hein. Voilà. Et puis après, comme Malo i manz pa de pork, sa fé in ti rougay de pilchard. De pilchard, super. Voilà. Pour un vendredi, c'est parfait. Mé bon, mi lès aou alé abiy aou, makiy aou, aranz aou. Non, peut-être pas habiller moi, mais juste maquiller un peu, faire refaire le teint, quoi. Voilà, lé bon, lé bon, lé bon. Voilà. Fé pa ont aou. Ah, jamais. Oubien fé pa ont amoin. Ben voilà, non, et puis, non, toi, ça va, c'est pas grave, mais c'est important d'avoir une bonne image. Lé bon, dakor, lé bon, alé. Et gros bisous à tout le monde. Ah, ou sa mèt in linèt ? Ah, oui, non, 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 mé aou, linèt dopi bonèr, aou. Non, moin pa zalou di li, moin. Non, non. Ah, Roger, faut pas, hein. Oui, non, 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 di. Non, moin néna in ti morso pou dir aou la. Hein. Néna lasosiasion Zaviron. Oui. Li vé... Akoz ou tous out tété kan ou di lasosiasion Zaviron ? Mais non, li té sou tablié. Ah, li té sou tablié. Non, mi demann si i pé. Pèrsonèl. É mi demann si, oui, mi demann an dirèk. Koné, ma gagné an dirèk. Hein. Li vé sink t-shirt pou donn sé bann kuizinié. Ma donn aou talèr pou alé. Mé di tout demoun i gard anou. Ben, mi fé in ti pé, ouais. Lé èksépsionèl, sinon tout demoun va demann amoin. Voilà, èksépsionèl pou Michou, prézidan Tévelave, troizièm zénès. Lé bon, mé la, ma fé in éfor. In instan. OK. Lé bon. Chose comprise, t'auras ton t-shirt pour la cuisine. Ben, lé bon, lé bon. Apré, donn amoin in t-shirt, alor, lé bon. Ouais, voilà, OK. Dakor, OK. Lé bon, Roger, lé bon, alor. Allez, merci. OK, à tout à l'heure, allez. La, ou tann fé in rousisaz dé grèn. Sa rousi mé grèn. Sa rousi de grèn. Lé grèn. Lé, na troi grèn ladan, hein ? Oui, na troi. Ben, zantak, zabrovat. Lé bon, alor, OK. Alor, Jocelyn, ma té koné pa ke sa té marsh in pé, amoin, sa, lé grèn la. Lé grèn ? Ouais. Ah, lé grèn, na troi. Ah, ben non, troi, sé pa. Grèn, sé dé. Ah bon ? I pé avoir dé malformasion. Non, parske la di aou konmsa ke kan ou fé in chop suey, sé troi légim maksimom. Ou pé pa mèt parske sinon sé pi in chop suey. Ah ouais, mé sa sé pa sa, moin. Ou savé pa ? Oui, oui. Hein, hein, in chop suey, sé troi légim. Maksimom, oui. Maksimom. Oui. Voilà. Voilà. Ou la vi konm i koné zafèr, hein ? Ah oui, koné, oui. Hein, ou la vi, ou la vi konm i koné zafèr. É la, sé troi grèn zordi. Sé troi grèn. Hein, troi grèn. Troi grèn. Mé sé bien, moin, lé zouvriyé pou travay. Alé, alé, alé. Lé bon. Alé, é la, donk, sa ou la mèt pou rousi, ou la mèt in ti pé safran. Ben oui. Ah, dakor. Ou mèt safran touzour kan ou fé le grin, alor. Ah oui, grin vèr, oui. Ouais, donk ladan, na le tin, na de lay, na le sèl, le sèl, zoignon. Zoignon, épi in ti pé safran, hein. Pa de poiv, hein. Ou mèt pa de poiv dan le grin. Non, pa de poiv, hein. Non, non. Voilà. Avoyé. Avoyé. Le manèv, le manèv i travay. Avoyé lé troi grèn. Voilà, lé troi grèn la. Oui, voilà, la. Alor, koman i apèl sé troi grèn la ? Donk, na lé pti poi, lé gro poi é lé zantak shinoi. Zantak shinoi, voilà. Voilà, hein. Zantak shinoi. É sé pou sa la kour, sa, hein ? Oui, dan le zardin. Oui, parske na la kour é zardin, sé zot, hein. La kour é zardin. Hein ? La kour pa parèy zardin, sé zot, hein. Non, lé pa mèm plas, sé pou sa. Ah, dakor. La kour 10 mèt karé. Hein. Le zardin, alé, 1000 mèt karé, 1 èktar. Ah bon, dakor, alor, OK, OK. An tou ka, lé zoli, hein ? On diré dé drazé pou batèm. Batèm, voilà, na du roz, du blan, du vèr, voilà. É apré, ou va pran ali, épi ou va razout lé sosis oubien lé boukané dedan ? Ah non, non. Hein. Lé boukané, sosis, fé apar. Ah, sa ou fé in rougay ? Non, nou mélanz pa. In rougay, alor ? Non, non, fri, fri. Ah, fé frit lé dé. Fri. Hein ? Donk, é sa, sé in frikasé de grin, sé tou ? Sé in kari de grin. In kari de grin ? In kari, ah bon, in kari de grin, alor, hein ? Kari grin vèr. Mé bon, in kari grin vèr. É la, sa razout in pé dolo pou fé kui ali, oubien ? Voilà, in ti pé, ah ben oui. Non, parske lé in pé dir, hein ? In pé dir. Ou lès in ti pé mizoté. Ouais. In ti pé mizoté, apré, nou razout dolo. Apré, ou razout dolo apré, hein ? Voilà. Ou razout dolo parske la, li la fine ariv, li la fini in ti pé, la, hein. Mizoté in ti pé. Mizoté avèk lé ti, koman, lé zoignon, lé zépis. Ouais, ouais. É la, mi razout in ti pé, voilà. In ti pé, in ti pé dolo. Voilà, mi kouv in pé, voilà. Fo nou lès kui in ti pé. Lès kui in ti pé. Kan i bouyi, mi bès lo fé. Bès lo fé. Pou kui. Dakor. Lé bon. Va pa tardé a bouyi parske lo fé, lo fé lé for, in. Lé asé kosto kan mèm, in. Tout shoz, sa dépan dé gou. Ouais, sa sé lo pti, lo gro. Nana moun i èm lo pti, nana moun i èm lo gro. Sa sé konm tout sa. É konm sa, la, i èm lo gro. Ah bon ? Non, donk, brèd morèl, ou na lo pti fèy, lé gro fèy. Ouais, lo gro fèy, oui. Ah, moin la trouv amoin gro la, mi té pti, moin. Ah, bon, di don. Ali la fé grosi amoin. Ali la fé grosi aou, alor ? Bin oui. Ah, bon, dakor, alor. Donk, nou parl dé brèd morèl, an dizan ke brèd morèl, la, mé ti arèt pa, in. La gro fèy é ti fèy. Oui, la gro fèy é ti fèy. É lekèl lé méyèr, lo gro fèy ou ti fèy ? In ? Bin, ti fèy. Ti fèy lé méyèr ? Ti fèy, in ti gou pli, machin, pli amèr. Pli prononcé, pli amèr ? Pli prononcé. Non, lé pa amèr, mé solman, apré, sa dépan, sa dépan. Ah, dakor. Avèk in ti tomat, ouais, ouais, avèk in ti zinzanm dedan. Lé bon. In ti shinoi. Bon, anfin, apré, i di pa, parske, bin, la, néna in produi shinoi dedan. Ah bon ? Ah oui, dakor. Sa lé gayar, sa. Ah bon, lé gayar, alor. Ah, moin, mi fé sa, korèk. In. La pa moin i fé zordi, in. La pa ou fé zordi. In ? É kan i di sé pa li ki fé, dabitid sé ou ki fé ? Non, non, sé li mèm i fé parske kan mi fé, i trouv zamé lé bon. Ah bon ? I mank sa, i mank sa, i mank sa. Donk, fo fé lès ali fé sa. Ah, lès ali fé son afèr li mèm, in ? Ah bon. Mé sé konmsa, fo lès fé, parske si mi fé, i mank lo gou, i mank isi, i mank laba. Ah, donk avèk ou, sé du genre, on n'est jamais mieux servi que par soi-même, alor. Voilà, voilà. Moin, pou la fé, mi koné si lé pa bon, si moin la manzé. Sof kan lé fatigé. La ou lès banna fé. É kan ou oi in kari lé pa bon, sé pa moin la fé. Sé pa ou la fé. Si lé bon, sé moin la fé. Ouais. Sa va, anfin, in kou d'shevi la. I gonf pa in pé d'shevi la ? Ah ouais, mi fé in pé du spor, mi fé in pé tout, in. Voilà, lé bon. Julie, bann sosis la lé blan, in ? Bin oui. Bien blan, in ? É va rozé apré. Ah, li va shanj de koulèr, pétèt va li noir. Anfin, mi plézant, mé bon. Li lé bien blan. Eh, Roselyne, akoz bann sosis la lé blan konmsa ? Ah non, mé sé Annie, sa. Sa, sé mé sosis. Ah, sé sosis, sa. Les saucisses d'Annie. Les saucisses d'Annie. Ouais, fé in ti big up à notre regretté Serge Gainsbourg. Serge Gainsbourg. Bin, mi koné mèm pa li, mé in omaz à Serge Gainsbourg, oui. Non, mé èl i parl dé sucette, èl. Kisa ? Dany. Elle ou il ? Il, les sucettes de Dany. Ah, les sucettes de Dany, ou fé référans à sa chanson. Pas Dany, Annie. Annie. Ah oui, ou fé référans à la chanson de Serge Gainsbourg. Voilà, non, mé parske na Annie té la. Annie. Dan lo boukané laba. Annie, gard pa moin. Ouais. Oui, oui. Allô ? On disait qu'on ferait un petit coucou à Serge Gainsbourg. Ah oui ? Hein, à titre posthume. Hein ? Quoi ? Les saucisses d'Annie. Ah ben oui. Les sucettes. Je plaisante. Ah, ou suiv alor ? Les sucettes d'Annie. D'accord. Donc, sa, saucisse frite aussi aujourd'hui, parce que kan na dé brèd konmsa, voilà, dé grèn, donk sé saucisse frite, in ti rougay tomat, konbava, sa, sé sa lé méyèr. Ah, ouais, ouais. Pa grav, pa grav. Hein, i èm pa la fimé ? Hein ? Pik mon zié. Ah oui, parske sa travay apré-midi, ou la pèrd son santi la fimé. Ah, travay zié. Sa donn. Moin, fo touzour, le travail, c'est la vie, hein. Bien, exactement. Et quand on aime ce qu'on fait, quand on est passionné de ce qu'on fait, ce n'est plus un travail, mais c'est juste un super moment que tu passes. Ouais, ouais, de se lever le matin, de se préparer. De préparer, oui, de dire que ça fait quelque chose de bien. D'aller travailler, c'est beaucoup. Ah, mais c'est bien, le travail, c'est la vie, c'est la santé, hein. On le dit toujours quand même, hein. Et puis, faut aimer aussi ce qu'on fait. Voilà. Salvatore qui a dit le travail, c'est la santé. Moi, je fais un petit coucou à tout le monde. Hein, pour le préserver, il faut... Il faut. Ouais, il faut. Le travail, c'est la santé. Oui. Hein ? Pour le préserver, il faut pas y aller. Ah, bon. Préserver la santé, bien sûr, hein ? Oui, ah ouais. Vendredi, konmsa, koman sa va mon tèt, ou la ? Ah bon ? D'accord, d'accord, d'accord. Oh. Non, mais j'aime bien, moi, quand tu me fais mal à la tête. Ah bon ? C'est toujours très intéressant. Ou la vi koman mi trap ali dan la tèt ? C'est que la tête, c'est bon. Non, mé kosa sé la ? Okip pa de sosis, ou. Sosis blan. Jocelyn, kosa ou fé ? Ou prépar lé zoignon, la ? Lé zoignon, lé zinzanm. Zinzanm. Sa, sé pou alé koi, sa, zinzanm pou lo brèd ? Non. Hein. Sé moin, sé pou lo rougay. Ah, pou, ouais, sé fé rougay koi, la ? Anfin, sé, bin, la, mi sé pa, moin, plis, mi plis, sa, sa va. Roselyne, in rougay, kosa i fé, la ? Aparaman, in rougay tomat. In rougay tomat, alor. Rougay tomat. Ah, donk sé Annie ki fé rougay tomat, alor. Alor, lot foi, la fé in rougay d'obèrjine sekré, é la, ou fé anou kosa ? Ah, la, li domann Annie, hein. Annie, kosa i fé la ? Rougay tomat. Rougay tomat. Oui. In rougay tomat, alor, avèk sosis frit. Sosis frit, boukané frit. É brèd. Brèd. É apré, dan lé grin avèk. Brèd morèl. Apré, na troi grin. É avèk, bin, Roselyne, bin, sé lé ti grin de De sa kour, de son jardin. Voilà, ben, les petits graines de Rogers. Quoi de meilleur ? De Rogers. Voilà. Parce que c'est Rogers qui plante. Exactement. Voilà. Tout ça, ali okip pa, li, lé graines de Rogers. Voilà. Non, non. C'est Roselyne qui s'en occupe. Des plaques, hein ? Non, parce que, non, mé li la di amoin konmsa, li s'occupe des petites graines de Rogers. Non, moin la di amoin, sa pa dan le jardin. Non, mé la, konmsa, la. Ah bon, la, kan ou fé kui, oui. Ou fé kui, oui. Ou fé kui, oui. Fo bien, hein, fo bien. Ouais, ouais, ou fé kui, oui. Ouais, ouais, ouais. Bon, alé, bon, é in ti pé gro piman isi parske néna, pour Annie, pour Annie. Voilà, Annie. Non, pa Annie, Annie, hein, sé Annie Claude lé la, li. Annie Claude lé la, sé Pilchard. Non, la, sé la loi du pilchard. Voilà, sé Pilchard, sé pa Annie, hein. Pilchard, sé pa Annie. Sé Ayam. Oui, Ayam. Voilà. Sé Ayam. Voilà, pandan se tan, le grin i vien kui, hein, é la, pou kraz le grin, i fo mèt linèt. Mèt linèt noir pou kraz le grin. Bien sir, pou voir le grin, koi, alé. Oh. É la, i fo kraz le grin. Non, pa oblizé, in ti pé. Ouais, pa oblizé, mé i fo kraz in ti pé pou ke li rant in ti pé plis an krèm. Ben, anfin, anfin. Moin, i fo alé in pé, voilà, alé, si ou... In ti pé an grin. Non, pa an grin. An grin. Non, an grin. An grin. Voilà, bon, an grin. Mé bon. Oh, lé prèsk bon, li la. Prèsk bon ? Non, la, lé pankor kui, la. Non, pankor kui, i fo li in pé de tan ankor, hein. Ben, voilà. Ah, sé pa... Apré, i fo pa èt tro krazé osi, hein. Patrick, la, mintnan, ou pé fé le pilchard, hein ? Sos pilchard. Makro, sa, non ? Hein ? Makro, sa, non ? Pilchard, lé grin osi, pilchard. In ti sos égzaktoman konm pé kaz in soir kan ou rant in pé tar. Oui, ben. Hein, i rès pi bonpé de tan pou manzé. Ou fé in ti sos pilchard konmsa, hein. Sa sé pou Malo parske li manz pa la viann koshon, li manz pa sosis, li manz pa boukané. Hein ? Lay, zinzanm, de sèl, tomat. Ou la, piman dedan ? Tomat, ouais. Piman, mi mèt in ti pé. In ti pé piman. Hein ? Mé bon, alor, kosa, koman i lé ? Sa va, ou manz pilchard, ou ? É, ou la di, Toto, ou té vé in pé por avèk zariko manztout. Toto, pa ti rodé ? Zariko manztout, sé ti poi. Ti poi manztout. Oui, pa ti rodé. Mé sof la di konmsa ke konm na tro de ti poi zordi, donk nou va fé la semèn proshèn. Oh, ben bon. Lé bon ? Lé bon. Lé bon, voilà. Lé bon, alor. Hein ? Le tin, tomat dedan. Tomat, mèt pa bonpé, ou alor, non, non ? Ah non, parske na, ah, parske li na déza tomat a la sos épisé. Li na tomat déza dedan. Ah. Dakor, lé bon. Mé la, sa, ou sa mèt dedan, tout de suit, la ? Oui. Mé bon, alor, Annie, ou atann amoin, alor ? Ou atann amoin ? Ah, ou atann fé boukané. Bon. Lé bon, a mon avi, na bonpé moun sa tonm la dsi, la. Voilà. Toto, bien trap aou, hein ? Oui. Dèk ou arivé, sé konmsa, ah, ou fé pilchard. Ah, atann, na gro piman tout dedan. Na gro piman apré, la, alor. Andan la. Ah oui, dan le pilchard, na gro piman ? Oui, oui. Ah oui, gro piman rouz. Ah ben oui. Ah ouais. É sa razout in pé gro piman vèr osi dan linstan, la, hein ? Oui, oui. Dan le frizidèr laba, hein ? Ouais. Ben. Li la sa trapé, ah, ou koné tout zafèr isi. Oui. É bon, alor. É la ou lès ali kui in ti pé konmsa ? Oui, in ti pé, oui. In ti pé. La ou sekou ali, oubien pa bezoin, i kraz pa sa. Hein ? Ouais, i kraz pa. Annie, ou la fé, ou fé tout boukané, hein ? Ah bon ? Parske lé sosis, lé bon, i lé bon. Lé ladan ? Ah, ou la mèt dan in ti bak gastro, konmsa, lé sosis, lé bon. Li va rès sho ladan. Hein, é la, ou sa fé tomat. Oui, voilà, mi ash, mé pa moin i tourn. Sé pa ou, koi ? Sé pa moin i tourn. I tourn ? Sé Annie-Claude. Annie-Claude, sé ou ki tourn ? Spécialiste de rougay tomat. Ah, ou sé le tourneur ? Oui, moi je touille, je touille, je touille. Ah bon, d'accord, alors, lé bon. Je touille, je fais le mélange. Ah, fais le mélange. Je donne du goût. Lé bon. Dakor, sé ou fé rougay tomat alor. Voilà. Le brèd, tout lé bon, lé pré la. É tout sa brèd la, la, na rienk sa mèm ? Oui. Mé akoz, sé gran pa sa ? Ah, ben, nora asé pou nou. Nora asé. Ouais. Mé ou la vi la kantité brèd ou la amené ? Oui, oui, oui. É kan fini tourné, na in pli ti pé ankor. Na ankor pli ti pé ankor. Pli ti pé. Ou rann kont in pé, hein ? Fo plant in karo pou gingn in ti zasièt. Ah oui, mé in bon karo. In bon karo, hein ? Mé bon, alor. Sa rajout in ti pé dolo dan out, in ti grin. Eh, koman sa fé ? Ma tir in pé lo grin, ma ni plant o bor la rivièr la. Ouais, vien ou, vien ou. Na bonpé dolo la. Ouais. Konmsa, mi koné mi nora in zardin isi. Lé bon, vien ou, vien ou, vien ou. Ba oui, parske, mi nora in zardin, ba sa la bou. Fé in pé konkirans avèk Daniel, mé, ah, ben oui, non, mé pa grav, hein. Mé la proshèn foi, kan mi mont, ah, lé bon, alor. Ma amenn in pé lo grin. Ah, hein. Apré, ma sémé tout la, lo rebor dan lo fon. Lé bon. Oui, é moin, ma pran mon pièr, ma grat, ma tas la tèr, ma masé, é bio. Parske sa, i fo drès la tèr, fo masé tout sa, la. Sé pou pa sovazman, sa ? Ah non, pa spésialman, i fo nétoiyé. Fo nétoy lo térin. Fo nétoy lo térin. Ah oui, dakor. Fo nétoy lo térin. Ouais, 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 ouais. Ou pé pa lès lé zèrb konmsa i pous, hein. Apré, kan ma ramenn dé troi paké Sin-Lé, ma di, ben, sé sa, Basin Labou. Èl i di amoin, la ou sort Sin-Lé, sa pran brèd Basin Labou. Ben alor, ben poukoi pa ? Ben oui, ok. Mé bon, mi lès azot alor, parske banna tann fé in kour sur lo pilchard la. Non, in kour sur lo pilchard. Li di koman, déza, nana zépis, nana déza lay, zoignon, tomat, piman, déza. Nana tout dési. Oui, ben. Ah, la déza tout dan out sos. Mé non, mèt an doub. Hein ? Non, mèt an doub. Ah, mèt an doub, hein ? Voilà, la koulèr lé bien, lé oranzé. Shanj in pé la min. Zordi, sé la min Patrick. Oui. Parske dabitid, toultan, sé Toto, hein ? Donk, ou koné la min Toto, koman i lé. La, sé la min Patrick, la, zordi, la, hein, Patrick ? Hein ? Mé bon, Julie, ou la vi lo ti rougay ? Ah oui, excellent. Koman i pé dir sa, in rougay, in sos ? Sos pilchard. Eh ben oui, entre les deux, hein, ça va entre les deux. Ouais. Parske, hein, la ou la dé fèy kaloupilé dedan, la ou inov ou la, hein ? La ou fé konm moin avèk mon kari bishik ou la, hein ? Ben oui, certainement. Kari bishik. Oui. Hein, ma mèt koton mili, kaloupilé dedan. Koton mili, koton mili. Ben, koton mili, pa oui, voilà. Oui. Chacun fait à sa façon. C'est ça, moi j'aime bien. Voilà. Voilà. Les goûts et les couleurs, ça ne se discute pas. Certainement pas. Ouais. Voilà. I batay pa osi dan lo gou, lé koulèr. Non, ben, chacun ses goûts. Chacun ses goûts, chacun sa couleur, hein. Nana i èm sa, i èm sa, nana dot, non. Ah, ben oui, ben oui. À bon entendeur. Bien sûr, à bon entendeur, hein. Na problèm ? Ouais, na problèm. Hein ? Pourtan, nou lé pa shé Patel zordi. Shé Patel. É moin, a in moman doné, mi konpran pi, mi suiv pi, donk, non, nou lé pa shé Patel zordi. Je ne comprends pas. Ben, sé moin dan la kour Patel. Ah ben, ah ben ouais, bien sûr. Jocelyn, la ou fé frit lo mashin, i fo pa rès dovan parske i sot dan zié, hein. Ah ben oui, ben non, ben moin, pa vré, moin, sé in boukané frit, hein. Voilà, boukané frit, voilà. Sa lé bon, sa, hein. Ah ben oui. Donk, ou i koné pa boukané frit. Ah, lé bon. Lé méyèr ke rougay. Ah, dakor. Ou pé fé rougay ke lo mashin. Ah, ben, bon. Ou kour loin, ou la, ou la pèr. La pèr. Parske i sot partou, la. I bril, hein, i bril, hein. Ah ouais. La, ou mèt lo gro piman dedan tout suit. Ou lé pa dir, sa mèt in pé kaloupilé osi dedan ? Oui, ben. Ah, tout suit osi, alor. Dakor, in pé kaloupilé tout suit. Donn in ti gou in pé malbar, sa, non ? Oui. In gou malbar. Ben, la, nou fé, nou tinn lo fé dsou. É ou fé, nou tinn lo fé tout suit. Ah bon ? É bon, alor. Ok. Hein ? Lé oblizé tinn lo fé. Tinn lo fé dsou. Ah ben oui. Alor, dèk i mèt gro piman dedan, ah bon, lé pa oblizé. Avèk kaloupilé, i tinn lo fé. Ah oui, lé pa oblizé tinn lo fé. Hein ? Parske sé la shalèr ki izol. Ah, sé la shalèr. Ben, sé la shalèr. Mé sé bien. Lé bon. Lo grin la fini la, lé bon la, alor. Ben, normalman, lo grin. Lo grin lé bon la ? Oui, lo grin lé bon. Hein ? Eh ben, sho sa. Ouh. Eh ben, zot la pa di amoin, la kouvèrtir lé sho. Eh ben, voilà, mèrsi Patrick. Donk, lé bon la ? Ouais. Ah, bon, lé kui. Pé alé. Eh, pé alé. Non, lo ti grin bio konmsa, sé ti grin bio, hein. Voilà. Rougay tomat, lé bon, Annie ? Oui. Eh, Annie la asiz solman, té la. Arèt aou. La pa bouzé, èl la fé gro plan, hein. La pran in shèz, la asiz, té la. Hein ? Pour une fois que mi plant, mi asiz in ti pé. Dopi 6 èr. Dopi 6 èr, li asiz. Dopi 6 èr, li asiz. Ouais, voilà. Tou lé matin, mi lèv 5 èr. Ah bon ? 5 èr. Mé kan ou lèv 5 èr, kosa ou fé lo matin ? Il y a des choses à faire, hein. Hein. Déza, ben, i fo sa travay, i fo bien aou, fo okip de kor in ti pé, ou sa pa travay défalté. Ah. Ben oui. Ah, bon, é kèl èr ou rant travay apré ? 6 èr édmi. Ah, ou rant gran matin, alor. Oui. Ah, bon. 6 èr édmi, tout la zourné. Tout la zourné. Sa dépan si ou na sink, sis ou sèt bénéfisièr. Ah bon ? Ah, dakor. Fo ke mi okip, mi fo kui a manzé pou sé ti, sé pèrsone vilnérab. Ah, ouais, ouais. É moin lé fièr. Ah, bon, non, oui, moin, mi èm bien mon travay. Na lontan ou fé sa, ou non ? 12 an. 12 an ou fé sa ? Ah, dakor. Mé moin, ma fine fé tout, moin, la réstorasion, kamion bar, tout, ma fine fé, moin. Ah, ouais. Ah, oui. Dakor. 19 an, ma travay avèk marmay. Ouais. Ma fine fé bonpé de shoz, moin. Dakor. Si mi ansort pa moin dan inn, mi rotrouv amoin dan lot. Ouais, ouais. Oui, voilà. Voilà. Ouais. Moin, mi èm. I fo ke sa bouz. Exactement. Voilà. Voilà. É bon. Ok. La, ou sa fé in ti piman krazé avèk sa, in ti sos piman. Voilà, voilà. Mé nou néna in pé tomat. Nou néna in pé tomat. Non, sa pou brèd, sa. Hein, Julie, épi kout shèz. Je me sens bien, moi, comme ça, là, hein. Ben, zamé amenn la shèz dan la kuizine. Il faut une première à tout, hein. Ah bah oui. Ben ouais, ouais. Non, pa la dernièr foi, parske la proshèn foi, la, nou néna d'ot shèz ki ariv la. Nou la fé fabriké par in ti menuizié de la Rivière Saint-Louis des tabourets en... Au moins, il tient un petit peu mieux quand même. Oui, mais après, on a voulu faire travailler des gens de La Réunion avec un savoir-faire et des tabourets qui vont être en tamarin des Hauts pour retrouver la culture réunionnaise. Voilà. Hein, donc, tous les tabourets à partir de la semaine prochaine ou l'autre semaine, hein. Et puis en bois, je suis sûre que c'est solide et que t'as pas de problème parce qu'à chaque fois, nous, on a des problèmes de chaise à un moment donné, on peut plus les utiliser, quoi. Ouais, c'est des tabourets jetables presque à la limite, hein. Ben, donc là, je trouve que c'est écologique et puis c'est économique. Ouais, ouais. Oh, un petit coucou à Jean-Louis. Oui. Jean-Louis, à Rivière-Saint-Louis, là-bas, qui nous fabrique des tabourets, là, pour ici. Voilà. Hein, un menuisier avec lequel on travaille un petit peu de temps en temps. C'est ça. Lé bon, ok. Eh, kosa ou fé avèk tin brézilien la ? Ah, ben, li pé pran in ti pé, tin brézilien. Ah, mé kan ou la amené, mèt dan lo kari, moin. Ah non, i sort isi. Ah, i sort isi, alor. I sort isi, d'ot... Julie, ou la vi sa ? Li vien isi, li sava avèk. Ben, pourquoi pas ? Moin, mi ador lo tin brézilien, hein, c'est brézilien, quoi. Non, parske kan li ariv, li amenn osi in trik pou ou. Li amenn in afèr pou ou. Non, li done lo tin fon morisien. Lo tin morisien ? Oui, i sort shé nou, Fon Moris. Va mandé kosa li la amené, li amenn pou nou. Non, mé pou li, parske li èm sa. Ah bon, d'accord, d'accord. C'est quoi ? Ouais, sé, ou èm sa. Mais dis-moi, c'est quoi ? Mais c'est une feuille de bois. Quelle feuille de bois ? Ah oui, ah oui, c'est vrai. Hein. C'est quoi la feuille ? C'est vrai, une épice. Le ? Le laurier. L'opium. C'est bien ça. C'est bien. Ou bien, oui, j'aime ça aussi. Laurier. C'est des feuilles de laurier séchées ki la amené pou ou. Ah, j'adore les feuilles de laurier séchées. Moi aussi, j'ai ça dans un bocal à la maison. Mé i sort laba mèm, sa. Et avec une feuille de laurier, mèm sa, tout lé na shé ou laba dan in bokal la, i sort shé Rogers. Bien sûr. É la, la ramèn ankor d'ot. Ah, merci beaucoup, en tout cas. Ah, merci, Rogers. Merci, Jocelyne. Roselyne. Roselyne. Merci beaucoup, Roselyne. Eh, Rogers, c'est qui Jocelyne ? Ah, mi koné pa moin, sé ki Jocelyne ? Sé ki Jocelyne ? Mi koné pa moin. Ou la fé in morso pou Jocelyne, alor ? Ben voilà, dan out morso, apré Jocelyne, ou ? Ah si, ah si, ou néna in morso, néna Jocelyne dedan. Talèr, ma fé in morso, ma shant san akonpagnman, mé sé sur ma voi avan. La fé in morso si Jocelyne. Lé bon, ok. Sé bon, lo boukan lé fini ? Oui, la fini, la. Mèm si ou lès kui. Ouais, ou lès kui in ti pé. In ti pé, dé, troi ti minit, sé bon. Bah, ben, dan 5 minit, lé bon, nou pé manzé dan 5 minit, non ? Oui. Ah ben, super, alor. É poukoi sé zépis la ? Sa pou fé brèd. Ah, pou fé brèd in instan, alor. Dakor, alor. Prèsk bon. Lé bon. Sa rann out tablié ? Oui. Akoz ? Mi rann mon tablié pou zordi. Hein, mé kisa i fé brèd la, alor ? Ben, sé moin, ben, in instan. Ben, alor, donk, ou la fine dézabiy in ti pé, la. Zis o moman k'on va manzé, lo brèd lé zis pou tourn dan la marmit, sa. Ah, donk sa i fé o dernié moman, sa, alor. Fo pa lès tro lontan, o dernié moman. Ah, o dernié moman, alor, hein, é néna Roselyne laba, la fine komans anlèv tout, nétoiyé. Hein ? Ah oui, non, non. Non, kom èl la mi in bèl nap, mi di, ben, nou va anlèv la marmit. Ou la amenn in nap ? Eh ben, dis donc, hein ? Non, anlèv. konmsa, li ansi pa sa. Bin, akoz pa mèt la plas dopi talèr la, ou la mèt ali a la fin, ou lavé pi atansion, i sali ali ou koi ? Konmsa, i sèrv pou manzé. Ah, i sèrv pou manzé, alor. Hein, dakor, Julie, ou la vi, banna la amenn in zoli nap, mé la pa mèt tout le lon de lémision, la mèt ali zis a la fin. Ben non, parske banna té pou kuiziné dési, donk on va pa salir la zoli nap kan mèm. Ah, donk i mèt zis pou manzé. C'est pour la présentation. Ah. Voilà. Pour la présentation. Dakor. Na dé flèr. Il y a des fleurs, mé na dé flaman roz. Mé lané dé flaman roz, sété il y a 3 ans ou 4 ans de cela. Ouais, mais c'est encore la mode, hein. Hein, sété en 2020, lané dé flaman roz. Quel 2020, lé vré ? Ben oui, le stil, ben, ou voi pa ke an flaman roz. É an 2020, tout le moun lavé dé sak flaman roz, dé vètman flaman roz. Ouais, sété une tendance. Mais même maintenant, en fait, même dans ces années-là, t'as toujours, hein, des tendances quand tu regardes sur les... Mais chaque année, les grands stylistes font des tendances. Alors, ça, 2020, c'est les grands stylistes, mais ils pensent juste que c'est un motif pour anniversaire, en fait. Non, mais pas là-haut du flamant rose. Les grands stylistes faisaient, il y a, en 2020. Donc, je vais me chercher une robe flamant rose, alors, hein. Ben, tout le monde s'habillait en flamant rose, il y a 2020. Ah non, moi, t'habilles pas moi en flamant rose, moi. Ah bon ? D'accord. Mais on suit pas le style à la mode, alors. Ben, il dépend, en fait. Oui. Ah, nou, sa komans le brèd. Ouais. Hein ? Ma tante i komans la brèd. La brèd, sé in bank, sa, non ? I fo fé in ti pé. Ouais. Ah, ou na dolo ? Ah, moin na dolo, moin. Poukoi ? Parske i fo dolo, la ? Mèt in ti pé dolo dedan. Mèt in ti pé dolo. Ah ben oui, oui, un ti pé. Non, apré, pou lès lé zépis bien kui, apré, mi azout le brèd. Apré, ou azout le brèd, alor ? Oui. Ah, dakor. Bon, Johnny, bat kari, gard in kou. Ah, nou sa bien manzé, a midi, la, hein. Ah oui. Ah ouais. Hein. Zoignon, lay, zinzanm, piman in ti pé. Non, dé grin piman. Dé grin. Julie, dé grin, hein. Pa bonpé, hein, dé grin, hein. Hein, hein. Si na in grin, pa bonpé, dé grin, hein. On dit un piment, un piment. Un piment. Mi koné pa, ou va dir amoin. Un piment. Ah, moin, mi di in piman, moin. Ouais, ouais. Hein, hein. Un piment, quoi. Hein. Un piment. Un piment. Peut être masculin comme féminin, n'est-ce pas ? Hein ? Non, non. Non, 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 masculin, sa lé pa féminin. Ah bon, d'accord. Oui, oui. Parske si té féminin, té di dé grin. Eh. Oh. Eh oui, la, konm di in grin. Eh, non, mé sé vré. Poukoi li tourn, Jean-Claude, poukoi li tourn son kuiyèr konmsa ? Parske li lé dan lémisfèr sid. Ouais. Parske si té dan lémisfèr nor, li té tourn dan lot sans. É li, kréol, li tourn lot manièr. Oui, parske, anfin, an fonksion de lémisfèr, sa. Ben, donk, ou koné koman i marsh, lémisfèr. Ben, oui. Hein, regard dan out évié, koman dolo i koul. Oui, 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 oui. É mèt in ti pé tomat, pa bonpé, hein. Ah non, zis in ti souya, konm di kréol. Voilà, in ti souya. É la, le brèd lé la, lé fé, lé nétoiyé, lé lavé. Lavé. Lavé, tout, hein, voilà, hein. É sa, sé koi sa ou sa mèt dedan, la ? Ah, sa, sé vitine. In ti pé vitine, in ti pé. In ti pé vitine, parske lé bon, in ti pé vitine dan le brèd, hein. I donn in bon gou, hein. Ah oui. Hein, bon ti gou, hein. Ouais, ouais, hein. Apré, sa, ti èm pa, i mèt pa. Oui, voilà, selon ses goûts. Ah, ou koné, la dernièr foi, ma fé in brèd, kosa ma mèt dedan ? Ben, in pé, i mèt pa zoignon ditou. Ah ouais. Ben oui, ou mèt lay solman. Ou mèt lay solman. Ben oui. La dernièr foi, kosa ma mèt, moin, a la plas vitine, ma mèt in bouyon de poulé. Ah, si, si. Oui, mé moin osi, mi fé. In ti kib de poulé. Ou la vi, Jocelyn, koman li lé, in ti... Mé amoin, mi fé sa. Ah, osi ? Oui. Oubien mi mèt in sashé. Sa i sanz le gou. Sanz le gou, hein. In sashé la soup vèrmisèl karéman, konmsa, ben, olié de manz le ri. Olié de manz le gou, sé dé zaksélératèr de gou, sa, hein, dé ékzosèr de gou. Olié de manz le ri, ben, ou manz konm in soup, konm, voilà, voilà. Mé le brèd, i rès le brèd, hein. Le brèd, i rès le brèd. Voilà, mé sé le gou i sanz in ti pé. Exactement, hein. Voilà. É la, ma la vi ou la mèt flèr dedan, ou la atann, ma fé, voilà, in focus, voilà. Sé pa zénan, sa. Ouais, lé pa zénan, sa. Voilà, hein, le flèr lé pa zénan, hein. Non. Julie, ou la vi, mèm lé flèr i pé mèt dedan, hein. Mèm lé flèr i pé mèt, lé flèr de brèd. Regard, lé grin, non, mé... Èske i na in gou partikilié kan i mèt lé flèr dedan ? Non, mi pans pa. Hein, hein. Voilà. Hein, na in shien la arivé laba. Roselyne la shas le shien. Hein ? La, li lé bon, la, non ? Ah, oui. Hein ? In ti pé dolo. In ti pé dolo. É la, mi lès bien le lo bien bouyir. Ouais. Apré, mi tourn mon brèd konmsa, li kol. É dèk lo i bou, la, ou razout lé brèd. Voilà. Ou la vi la teknik, hein ? Dèk lo i bou, ou razout lé brèd dedan. Ouais. Hein ? Sé sa, hein ? Apré, fo manzé apré, hein. Apré, ou manz tout de suit. De tout fason, tout lé pré, hein. Regard la tab, tout lé pré laba. Ah non, lé laba, sa. É Doris i mèt, hein ? Oui, la di la mèt. Kisa la mèt ? Je ne sais pas. Kisa la mèt ? In ti pé kan mèm, hein. Je pense qu'il y en a toujours quelqu'un qui fait... Non, sé pa Toto la mèt. Ah ben, ça doit être une petite main de fée qui a dû les mettre. Oui, sûr. É la, ou tourn ali, ou bien mélanzé. Non, la poin ri, banna, pèrsone, fo pa mèt de ri o fé la. La pa mèt. Voilà, la, sa désann, sa rédui. Voilà. Apré sa, ki vien kan mèm in ti pé avèk in ti pé d'ji, sé fé, hein ? Ouais. Non, in bouyon. Non, mé la, sé in frikasé, la, sé pa in bouyon. In ti frikasé. Ouais. In ti frikasé, in ti sousi, brèd morèl. Dé o ji, sa. Brèd morèl de mésyé Oji. Ou lé an karèm osi, ou ? Ah oui. Ah bon, toujour an karèm ou la, alor ? Oui, toujour an karèm. Sé pou sa ou la fé le pilchard, alor ? Ah bon ? Hein ? Kosa i fé ? Sé pa makro. Ah, pilchard. Sé pilchard. Non, la di amoin, li préfèr makro. Ah, li préfèr makro ? Ouais. Bon, ouais. Bon, le brèd lé bien rédui apré, antretan, hein. Ah oui, ah oui, kantité. Eh, rougay tomat, brèd. Ah, ou osi an karèm ? Hein ? Ah, ou osi an karèm ? Non, demi. Ah, demi karèm, alor. Ouais. Ou lé demi karèm. Ah bon, mé ke sa pou moin. Ou koné, i égzis demi karèm ? Mé sé konm dé... Patrick ? Hein ? Demi karèm, i égzis ? Pétèt. Bon, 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 ben. Eh, zot piman, lé zot. Zot piman, oh. Ah, moin. Ah, ben, é sa lé for, hein. Voilà. Bon, Julie. Oui. Nou la fini ? Oui, bon appétit à tous. Ah ouais, mange bien surtout. Hein. Pour ce vendredi, voilà, on va manger bien, on va manger équilibré, on va bien manger. Voilà. D'accord. C'est bon, tout ce qu'il faut. Eh bon. Ok, allez. Plus tard. Bye bye. Bye. Koman sa, mi pran in pé makro, hein ? Non, sé pilchard. Ah, pilchard. Ou manz pa la viann, ou ? Ah si, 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 sa manz la viann. Sa manz la viann ? Sé li i manz pa la viann. Ah, ou manz pa la viann ? Hein ? Ou manz pa pork, ou ? Ben là, je crois qu'on n'a pas trop le choix, hein. Ben si, néna pilchard, ou manz pa pilchard. Mor de ri, piman. Bon, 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 alé, nou artrouv alor. Eh, sa lé bon, sa lé bon, sa lé bon. Regard. Lé grin. Troi grin. Sé kèl grin, an fèt ? Ben, sé troi grin. Troi grin. Ouais, zantak shinoi, gro poi é ti poi. Eh, le plus simple, hein, ou alé regard lémision, li va retrouv la rosèt é li va refèr. Voilà. Bon, alé, Christelle, nou artrouv. Nou artrouv, hein, konm shak semèn, hein. Tiens. Sur Kanal Austral. Zantak shinoi. Oui. Ti poi drazé é gro poi. Et voilà. Voilà. Bon appétit. Merci, ben je t'attends pour manger, voyons. Lé bon, mon sèz lé vid, la. Ben. Mèt la min si mon zépol, la. Là. Lé bon, d'accord. Tu vois. Lé bon. Bon. Allez, à bientôt. À très bientôt, et puis, ben, on va dire à la fois prochaine. Bon appétit à tous. Merci. Bisous.